Ghulâ sè neggu' nèser sampèyan. Ngene. Lebur pangajiân sambi apajungan nèng. Samor-omor bâru' mangkèn apajungan sambi neggu' mik ghulâ. Karena ca'èpon ulama Arab, "Innal hubba syarikul ama." Cinta itu adalah buta. Orèng lakè' mon kadhung lebur ka rèng binè', makè cang-tatangghâ ta' raddhin, mon la kadhung lebur pagghun. Mangkana ca'èpon orèng lèntèng, bukan cantik yang membuat cinta, tapi cinta yang membuat cantik. Orèng nèka mon la kadhung lebur, pas cocok adâ' ta' cocoka. Bhender. Lambâ' Kois lebur ka Laila. Laila polana bi' bapa'na èghibâ buru, Kois dâgghâ para' ghilâ'â. Harun Ar-Rasyid ghetton, "Enga' apa sè nyama Laila? Jâ' mè' pas Kois dâgghâ èkaghilâ'â." Diundanglah Laila ke kerajaan oleh Harun Ar-Rasyid. Saamponna dâpa' ka kerajaan, ternyata Laila sè èkaleburi Kois nèka ternyata orèng Bâdui. Kois èpanggil. Kakè sè lebur ka Laila, iyâ Lailana kakè enga' jhuwâ sè èkaleburi. Arapa jhâ' atotorana ka engko' bhâi? Jhâ' sakèng kakè atotoran ka engko', bi' engko' èghântè'è 1000 Laila sè lebbi raddhin dâri Lailana kakè. Kois pas nyambit, "Mohon maaf, Baginda Raja, andaikan Paduka melihat Kois, andaikan Paduka Raja melihat Laila menggunakan mata saya, maka Baginda Raja tidak akan menemukan satu kekurangan pun pada diri Laila." Nèka ca'na rèng lèntèng, bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Bâ, ma' tao rassana sampèyan, Bi? Yâ, enjâ' ko' lo' tomanto rassa. Penyakit tai kucing rasa coklat, ko'. Ella tako' nyogo' orkes bi' tatangghâ dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampon, ghi. Bhunten, ghulâ la bâca'aghi, ta' napa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama. Secara khusus ajunan Kiai Haji Abdus Sabar, ajunan Kiai Haji Hazkil, ajunan Kiai Haji Husnan, ajunan Kiai Lasim, ajunan Kiai Rais, ajunan Kiai Nihrawi, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Fauzan, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Bapak Afan Afendi, selaku pemangku Dhisa Lenteng Bârâ' beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Jufriadi selaku anggota legislatif Kabupaten Sumenep. Jajaran kepolisian dari Kapolsek Lenteng yang juga hadir, dan juga aliansi Banser yang juga menertibkan, aliansi pemuda Lenteng Bârâ' yang dikoordinatori oleh Kiai Muhammad Iklil, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat. Lha nèka pon pajungnga sè tebâ' angèn teppa' ka ghulâ dhâggi' nèka. Pola tinggal ta' napa pola. Nèka mon pas angèn sè eppa' ka ghulâ, dhâggi' ghulâ sè èkacèccè'è kaduwâ ini. Bhunten, ta' osa, Kè. Bhunten, la bâcca'aghi ya ghulâ pon, Kè, nèka. Nèka la apèk-cèpèk ka bâbâna ghulâ. Nèka sosa sè molè dhâggi' temmo binè'-binè' nyangghuwâ binè polè bâcca ka bâbâna ghulâ. Pola kèng nèka sè mandhi, Kè, mè' pas tèghâ ojhân cè' terressa, Kè. Ten ghulâ curiga, ma' bisa èberri'in kerrès, nyangghu Bhângkalan paghun ta' marè, sè anonton marè ampon, Kè, Bhângkalan. Alhamdulillah, bhunten ta' osa pola, Kè. Bhunten ta' ponapa, ghi' tèghâl lagi buru, lè ta' lesso sampèyan. Ngèrèng sè laèn toju' ta' napa, Kè. Ghulâ abhârengna sè è bâbâ nèka manjheng, sè è bâbâ manjheng, ghulâ manjheng sakalè. Kèng mon ghulâ lesso dhâggi' ghulâ toju'â kaadâ'. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, alhamdulillah. Toronna ojhân mangkèn ka'dinto bânnè kèng kateppa'an, hadirin. Tapè ka'dinto ghulâ sè neggu' nèser sampèyan. Lebur pangajiân sampèyan pajungan nèng. Samor-omor bâru' mangkèn ya pajungan sambi neggu' mik ghulâ. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, toronna ojhân è sa'at malem mangkèn ka'dinto bânnè kèng kateppa'an, tapè insyaallah ka'dinto tandhâ bahwa abhârengan kalabân toronna barokah dâ' kalènteng bârâ' kaulâ bân ajunan sè èkalako, insyaallah ètarèma kalabân samporna. Amin. Pada kesempatan kali ini, tèghâl, Kèyaè, dhâggi' maranu kala apolè bi' ghulâ. Nah. Kesempatan malem mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah hadir dalam rangka santunan anak yatim dan du'afa. Dan ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, kalau santunan anak yatim itu diberikan di bulan Muharram, bu, jhâ' rèngan ampon masyhur, ampon biyasa dan sudah jadi tradisi setiap bulan Muharram aberri' santunan kepada anak-anak yatim. Tapi kalau ada kelompok memberikan santunan kepada anak yatim, èpateppa' è bulan Pasa, hadirin, maka yang mengadakan acara ka'dinto nunju'aghi cerdas. Tepuk tangan untuk pemuda Lenteng Bârâ'. Kenapa kok demikian? Sè pertama, di bulan Ramadan ka'dinto mangkèn dilipatgandakan semua pahala ghânjhârân kaulâ bân ajunan ètèken. Aparèng sakalèyan dâ' ka Jatem kèng èpateppa' è bulan Ramadan, ka'dinto ghânjhârânna lebbi rajâ ètèmbhâng aparèng dâ' ka Jatem è laènna bulan Ramadan. Bârâmpa kalè tèkella? Ètèkel 1000 kalè. Karna al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Sehingga aparèng sakalèyan, sakalèyan aparèng dâ' ka Jatem, kèng teppa' è bulan Ramadan, ètèkel 1000 kalè ètèmbhâng è bulan laènna. Amin. Mangkana ghulâ bulan Ramadan nèka jhâ' nemmowa pola bâdâ embu'eng Jatemma terro èkabina èngghi. Dhâddhi, bâkal ghânjhârânna padâ bân akabin 1000 kalè ghulâ. Dhâddhi, Jatemma èurus bi' panitia, embu'eng napa cang ghulâ. Pola bâdâ sè mor-omor 22 taon, no. Èngkèng mon omor 50 sapora ta' so-lessowa. Nyarè lar-kalar ka puskesmas. Marè abâto' mencret. Memberikan di bulan Ramadan dilipatgandakan, sehingga al-hasanatu fihi bi alfi hasanatin fi ma siwa. Aparèng sakalèyan kaulâ bân ajunan kèng èpateppa' è bulan Ramadan, maka ghânjhârân kaulâ bân ajunan ka'dinto ètèkel 1000 kalè ètèmbhâng è bulan laènna. Mandhâr mangkèn sè èparèngaghi bi' pamoda dâ' sadhâjâ Jatem ka'dinto ètèkel 1000 kalè bân dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Sè nomer dua, kenapa kok dinyatakan pènter kèng cerdas mon aberri' è bulan Ramadan? Karna Jatem ka'dinto sè palèng bhuto aslina mangkèn bulan Ramadan nèka. Apa napa sebab? Kita sebentar lagi menghadapi Lebaran, ngadhebbhi tellasan. Tellasan ka'dinto parlo kalambhi anyar, parlo sandal anyar. Mon bânnè kaulâ bân ajunan sè aparèng bhântowan dâ' ka Jatem pasèra polè, hadirin. Mon bânnè èpateppa' è bulan mangkèn bilâ polè. Yang memberikan di bulan Muharram, torè jhâ' obâ, terrossaghi. Tiap taon Muharram bâdâ'âghi. Tapè mon bisa torè jhâ' karo apolong aparèng è bulan Muharram, karna è bulan Ramadan ka'dinto lebbi ngabhutoaghi Jatem dâ' ka bhântowanna kaulâ ajunan, karna bâdâ kaparlowan sè rajâ. Èngghi ka'dinto bâdâ Idul Fitri, Jatem bhâkal atellasan. Sè andi' rèng towa, rèng towana sè aparèngè. Sè andi' rèng towa cokop, rèng towana sè ngobângaghi. Sementara Jatem mon bânnè kaulâ bân ajunan sè mampu sè aparèng, pasèra polè sè aparènga? Pramèla ka'dinto, Jhâtem sè èparèngè è sa'at mangkèn bi' ajunan èsantonin. Samoghâ'â dhâddhiyâ lan-jhâlânna ajunan bi' Allah èparèngè kasalameddhân dhunnya bân akhèrat. Amin. Insyaallah sè hadir nèka nyombhâng kabbhi, ta' ènggi? Dhâddhi, nama kita nyombhâng aberri', nyombhâng entar kan ollè berkat mangkèn sampèyan. Dhâddhi, makè la ta' nolongè aberri', nolongè ngakan bhâi. Bhâbhunten acara nèka mangkèn sukses kan ghârâ-ghârâ sampèyan hadir tèghâ rammè nga' nèka. Alhamdulillah, meskipun ojhâna dherres sampèyan ta' aghuliyân, aghuliyâ dâ' emma jhâ' rèngan bâcca. Mangkana mangkèn nèka ojhân nèka termasuk bâdâ faidana, kalabân bâdâna ojhân sampèyan ta' bisa molè, dulat. Jhâ' sakènga ta' ojhân, jhâ' cem-macem, pas acarana bâk abit, bâk malem, sè acara ma' ta' lem dâteng bâk mangkèn, molè ghâneddhung, berhubung ojhân, cekka' ta' aghuliyân. Molè dâ' emma. Dhâddhi mangkèn nèka kalabân ojhân, sè partama ajunan pas bisa sampè' lastarè pangajiyân. Berarti sampèyan èpasamporna ibadana kalabân ojhân. Allahumma. Sè nomer duwâ', kalabân ojhân ka'dinto, ghânjhârânna tamba rajâ. Salala mangkèn ètèkel 1000 kalè ghârâ-ghârâ pasa'an, pas ghi' ètambâi bi' ojhân polè, ghânjhârânna ajunan jhung rajâ'ân polè. Karna al-ajru bi qadri ta'ab, ghânjhârân èokor kalabân paya. Ketika ojhân, tamba malarat, tamba mosakko. Dhâddhi, kalabân bâdâna ojhân, ghânjhârânna sajân bânnya'. Taon dâteng mon terro pagghuna bânnya' ghânjhârânna, ambâ'âghi ka ojhân. Ngakopa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, nèka paparèng dâri Allah. Jhâ' rèngan mangkèn nèka polana bânnè ta' osa sampèyan pas polè mat. Jhâ' rèngan ta' nyarang. Makè nyarang adhuwâs mon mangkèn, Ka'. Dhuwâs. Èngghi anapa? Zaman mangkèn nèka ta' padâ bi' zaman kona, hadirin. Mon zaman kona nèka bânnya' orèng di-mandi. Mon mangkèn nèka ma'siyat bânnya' ghâllu. Èngghi. Jhâ' mangkèn nèka ta' osa kalowar. È roma nèka bisa ama'siyat mangkèn. Aurat nèka ta' osa ka pasar mangkèn. È HP nèka aurat bânnya'. Napa-napa polè pas kalowar, abu, atal-talan. Mangkana ghulâ serrèng ngoca' salama Ramadan nèka kabiyasaan ngabuburit nèka torè ambuwâghi. Kan bâdâ istilah ngabuburit. Kapan pokol 4 pas kalowar ka embong. Arapa? Nyarè malem. Nyamana ngabuburit. Ya, dâpa' ka embong bânnè karo ngabuburit, ngabâs buri' apaan. Karna mangkèn nèka lambhi man ka'dimman nèka molaè ka'-bukka'an sadhâjâ. Dhâddhi ma'siyat mangkèn terlalu bânnya'. Mangkana mon mangkèn ka'dinto orèng ta' patè mandi, bânnè Qur'anna sè ta' mandi, bânnè dzikirra sè ta' mandi, kèng kaulâ bân ajunan ma'siyat terlalu bânnya'. Dan kaulâ sèttong bâkto toman èparèngè mal-amalan bi' sèttong orèng, mon bâdâ ojhân, mon ojhân nèka terro ambuwâ, nèka èpakon maca'aghi Li ila fi Quraisy. Ilafihim rihlatasy syita', rihlatasy syita' èpakon bâli'i 11 kalè, insyaallah ojhân nèka ambu. Sèttong bâkto ghulâ ri'-bâri'eng, hadirin, entar ka pangajiyân, pangajiyân ojhân padâ bân mangkèn nèka. Ongghâ ka attas panggung polana ojhân, maca ghulâ mal-amalan Li ila fi Quraisy, insyaallah ca'na ghulâ ojhân ambu. Alhamdulillah, salajân terros èkèrèm bân lap-kèlap ghulâ. Mangkana ghulâ ghi' bhuru enten la ta' maca kèya. Dhâddhi ghi' bhuru ghulâ lo' ca-maca, mangkèn èberri' kèlap lakar la kèng mana bâdâ'â kèlap ghi' bhuru kassa'. Abu mon lambâ', Ka'. Mon lambâ' napa jhâ' adâ' lakona? Syaikhona Kholil nèka aberri' jimat bânnè ayat lambâ'. Ketika Pak Bupati mènta mal-amalan terro ta' ojhâna, Syaikhona Kholil Bhângkalan aberri' jimat bânnè ayat, bânnè sholawat. Napa? Kertas tolèsanna, "Pala'ang Bupati Rajâ." Nèka sè ètolès èsabâ' è attas ghentèng sampè' 20 arè Bhângkalan ta' ojhân. Apalagi, Ka'? Mon andi' acara sampèyan tolès nèka pas sabâ' è attas ghentèngnga. Mon ta' èkèrèm bân la'-pala' taonna, ya. Ma' bisa sanèka mangkèn. Mangkèn nèka orèng mandi tadâ', tapè tinggal ghulâ bân ajunan makè ta' mandi. Kèng mon èdu'aaghi bi' jhâtem sè mangkèn èparèngè bi' ajunan, insyaallah du'ana jhâtem ka'dinto sè mandi. Meskipun kaulâ bân ajunan ta' mandi dhibi', kèng mon jhâtem sè adu'aaghi, insyaallah du'ana jhâtem ka'dinto èkobhul, ètarèma bi' Allah. Karna sè anyama jhâtem nèka polana ghi' ta' bâlik. Mon ghi' ta' bâlik, ghi' ta' andi' dhusa. Maka mon sampè' jhâtem bhunga pas adu'a dâ' ajunan sè aparèng, insyaallah sadhâjâ du'a ka'dinto ètarèma sareng ajunan Allah. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah, wa ilaina turja'un." "Wa nabluukum," dan Kami uji dan Kami coba sampèyan semua. Bi' Allah kaulâ bân ajunan èberri' ujian. Bi' Allah kaulâ bân ajunan èberri' cobâ'ân. Ponapa cobâ'ânna? "Bil khairi wasyarri." Èberri' cobâ'ân kalabân bhâghus, wasyarri, bân kalabân jhubâ', fitnah sebagai ujian untuk ngaonèng kualitassa kaulâ bân ajunan. Bâri'-bâri' kaulâ bân ajunan aromasa bahwa kaulâ bân ajunan ècoba ketika malarat, ketika mèskèn, ketika ta' andi' dhunnya. Aromasa ècoba ketika kolè' kaulâ bân ajunan celleng, èberri'in èlong terpa'. Padahal bhunten, hadirin. Sè lebbi cobâ'ân ka'dinto aslina kaulâ bân ajunan èberri'in dhunnya bânnya', kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè ghântheng, èpadhâddhi orèng sè raddhin, èlongnga mancung. Ka'dinto justru cobâ'ân sè lebbi rajâ ètèmbhâng èberri' kakorangan. Apa-napa sebab? Bânnya' orang sukses ketika ècoba kalabân kamalaradhân. Bânnya' orèng sukses ketika èuji kalabân kamèskènan. Tapè bânnya' orèng gagal ketika èberri' ujian kalabân dhunnya, èparèngè kasoghiyân. Bhender? Biyasana sè ampo sombong, sè soghi napa sè malarat? Mon sè malarat, apa sè èkasombong jhâ' tadâ' apa-apana? Èngghi napa èngghi? Sè cerrè' biyasana sè soghi napa sè malarat? Soghi. Rèng soghi mon èpèntaè ta' aberri', cerrè'. Orèng malarat mon èpèntaè ta' èberri', enjâ' lo cerrè', apa sè èbâghiyâ jhâ' tadâ'? Lah, ketika kaulâ bân ajunan dhunnya sè èparèngaghi, ka'dinto èinfakaghi, ka'dinto èsodakowaghi padâ bân mangkèn. Anapa foto ghulâ mè' panyongsang, Ka'? Nah? Ngadâ' kè' cèthak makè fotona jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto èparèngè dhunnya, èuji èberri' kalebbiyân, pas èinfakaghi dâ' ka jhâlânna Allah, maka insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal leppas è mizan dâri partanya'an, "Min aina, min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu?" Karna cobâ'ân ujian sè aropa dhunnya sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, bhâkal duwâ' partanya'anna ketika è mahsyar, ketika kaulâ bân ajunan ngadhebbhi tèmbhângan amal. Yang pertama, "Min aina iktasabahu?" Dâri ka'dimma dhunnya ka'dinto èkaollè? "Wa fima anfaqtahu?" Sè nomer duwâ' bhâkal ètanya'aghi, èpaka' kamma dhunnya saamponna èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Dhâddhi, mon la èparèngaghi, insyaallah, dhunnya ka'dinto ta' kèra ètanya'aghi sareng malaèkat. Insyaallah, kaulâ bân ajunan, dhunnya sè èkaandi' ta' dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan terhambat è mahsyar. Kaulâ bân ajunan, insyaallah, sè aparèng ka jhâtèm, "Yadkhulunal jannata bighairi hisab." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mala dhunnya ka'dinto mon kadhung takalèro. Ampon, ghi. Nèka èbâ bi' ojhâna nèka, ghi. Ampon, ampon, dhigghâl. Terros, ghi. Yâ, makè ta' terros, dâ' emma' adâ, yâ. Jhâ' becca kèya tisuna, Kèyaè. Tisuna becca èpanglapan apa? Wonten lem-dâlem kerrèng. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Bahkan, dhunnya ka'dinto mon ta' èghuna'aghi dâ' ka jhâlân yang semestinya, dhunnya ka'dinto bisa dhâddhi lan-jhâlân calaka, hadirin. Dulu, ada salah seorang nabi Allah, namanya Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa ka'dinto sèttong bâkto mau melakukan perjalanan. Akhèrra bâdâ santrèna ka'dinto terro noro'a. Sebagian riwayat, bâdâ sè adhâbuwâghi nèka santrèna Nabi Isa, sebagian riwayat polè, bânnè santrèna tapè orèng Yahudi. Akhèrra, ca'èpon Nabi Isa, "Yâ mayu pola noro'a." Ajhâlân Nabi Isa ka'dinto berangkat bân santrè sè noro'a. Nabi Isa ka'dinto pas ngala' roti tello', hadirin. Ca'èpon Nabi Isa, "Yâ, mon noro' engko', roti rèya ghibâ, roti rèya jâgâ, tegghu' bi' kakè. Dhâggi' partengnga'an jhâlân mon lapar roti rèya kakan kaduwâi." Jhâlân Nabi Isa bân santrèna sambi ngèbâ roti tello' èghibâ bi' santrèna. Dâpa' ka tengnga jhâlân, Nabi Isa ka'dinto abhâjâng, jhâ' sakènga ommat Nabi Muhammad. Amonajat dâ' ka Allah, jhâ' sakènga mangkèn abhâjâng, la. Nabi Isa bermunajat kepada Allah, sè santrèna kennengnga è budi ajâgâ roti. Mèkkèr tokang jâgâna, "Arè roti rè tello'. Sementara engko' bân Nabi Isa kaduwâ. Pola rotina jhâ' èkakana bhâi sèttong. Lè karè duwâ'." Nabi Isa amonajat nyembhâ ka Allah abhâjâng, Kotak rotina nèka bi' santrèna sè noro' nèka pas èdhâ'âr èkakan. Ajhâlân polè marèna abhâjâng. Bâktona lapar. Bi' Nabbhi Isa, "Mayu, ngakan satèya rotina pakalowar." Èpakalowar rotina. Roti polana karè duwâ' ètanya'aghi bi' Nabbhi Isa. "Bâ ma' karè duwâ' rotina? Sapa sè ngakan?" "Ta' onèng, Nabbhi Isa." "Bâ kan kakè sè neggu' bâghellâ'. Èngghi empèyan sè abhâjâng, ghulâ abhâjâng kèya rotina èsabâ'. Terros sè ngakan sapa?" "Ta' onèng, billahi ta' onèng ghulâ." "Oh, ya wis la, pala ta' tao." Akhèrra roti nèka tongèdhâng. Nabbhi Isa adhâ'âr sèttong, santrèna adhâ'âr sèttong. Jhâlân polè. Dâpa' ka tengnga parjhâlânan, dâpa' ka bâktona ngakan polè, lapar, adâ' sè èkakana jhâ' roti tello' èttong la èkakan ghellâ', marè èkèco'. Akhèrra ca'èpon Nabbhi Isa, "Satèya karo nyarè kèdhâng bhâi." Nyarè kèdhâng, nemmo kèdhâng. Èbelli, ètono, èdhâ'âr, èkaduwâi. Kotak kèdhâng sè ètono nèka ta' èabi', karè sapokang. Èdina mubazir, èghibâ abâuwân, jhâ' la bhârâng massa'. Akhèrra bi' Nabbhi Isa, kèdhâng sè marè èkakan sè karè sapokang nèka pas ètegghu'. "Kèdhâng, jâgâ'â polè kakè. Qum bi idznillah. Odi'â polè, jâgâ'â polè kalabân idinna Allah." Kèdhâng sè karè sapokang nèko ta' pas manjheng dhâddhi kèdhâng odi' polè. Santrèna pas ghetton. "Abo, bo, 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 bo. Ma' andi' rawa rontek sampèyan, Nabbhi Isa? Ghulâ ajhârâ nèka, ghulâ ajhâri." Ca'èpon Nabbhi Isa, "Iyâ, èajhârna jhâ' arè èlmona Allah, bi' ko' èbâlâ'ânna kakè. Kèng bâdâ saradda mon terro ajhârâ ka èlmo bisa maodi' kèdhâng matè." "Napa saradda? Napa saradda? Sè pentèng bâlâi ghulâ saradda èpenno' Nabbhi ghulâ." Jâwâb tang partanya'an, sè ngakan roti ghellâ' ro sapa? Rèpot ca'na santrèna mon èkabâlâ, arè sala ta' èajhâri èghâthok cèthak. Akhèrra, Pak. Ayo, dina ta' nèng la-bâlâ. Mon èkabâlâ ta' tao, kok ghi' atanya roti polè sampèyan. Enten ta' onèng. Yâ, mon kakè ta' totoran, yâ ta' èberri'na èlmona rèya bi' ko'. Ghi' jhâ' ghulâ ta' onèng, Nabbhi Isa. Yâ wis la, jhâlân polè, hadirin. Dâpa' ka parjhâlânan nyebrângnga tasè', ghu ta' kapal ta' mangghi. Akhèrra nyarè kapal ta' mangghi. Nabbhi Isa nèka pas adhâbu ka santrèna, "Wis, ta' osa nyarè kapal pola tadâ', negghu' ka tang bâu, meddhem kakè." Sè santrè nèka negghu' ka bâuna Nabbhi Isa sambi meddhem. Nabbhi Isa nyebrâng tasè', ngambâng è attassa tasè'. Sè santrè nèka kalabân idin Allah ghu ta' pas ngambâng sakalè, hadirin. Ghetton polè, "Abu, ghulâ makè ta' èajhâri ghellâ' sè maodi' kèdhâng ta' napa, kèng mon sè bisa nyebrâng aèng nèka ghulâ ajhârin. Nèka mon sampè' ghulâ èajhâri nga' nèka, ghulâ bisa alako neng Kalianget nyebrâng ka Talango nèka." Ca'èpon Nabbhi Isa, "Yâ, mayu èbâlâ'âna. Kèng jâwâb ghâllu. Sè ngakan roti ro sapa?" Jiyâ polè. Enten, enten ghulâ ta' onèng. Jhâ' rèngan ghulâ ta' onèng sè ngakan, tèghâl makè ta' ajhâr, makè ta' èbâli mon nèketto' sè ètanya'aghi ko'. Akhèrra neng-enneng, hadirin, tas tarè nyebrâng tasè'. Sè Nabbhi Isa nèko ta' pas ngala' bâto tello'an. Bâto tello' nèka bi' Nabbhi Isa èpapolong kabbhi, marè èpapolong. Sè bâto nèka pas èosar bi' Nabbhi Isa. "Kuni dzahaba," dhâddhi emmas kakèya, dhâddhi emmas. Kalabân idinna Allah, bâto tello' nèko ta' pas dhâddhi emmas kabbhi, hadirin. Saamponna dhâddhi emmas, pas atanya santrèna, "Mè' tello' emmas sanèka jhâ' ghulâ bân sampèyan nèng kaduwâ?" "Iyâ, arè dhing kakè." "Anèka?" "Arè ta' andi' rèya." "Sanèka?" "Lha, arè bi' ko' èbâghiyâ ka sè ngakan roti ghellâ'." Pas ngoca', "Billahi ghulâ sè ngakan roti nèka. Billahi ghulâ, ghellâ' kèng takalèro ghulâ. Billahi kèng takalèro ghulâ, billahi ghulâ. Nèka dhi' ghulâ bhâi ghi' èko, bhâi kala'." Anè mon topanè dhunnya, hadirin. Sè dâ'-adâ'eng èporopa bân èlmona Allah ta' endâ' ta' ngako, kèng mon topanè emmas, ngako. Arapa? Emmas. La peddhâng pèssè rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Sanèka manossa nèka la ghulâ bân sampèyan è dhunnya nèka ibâdâ bâk sengka polana èberri' ghânjhârân. Coba bhâjâng tarawih nèka jhâ' berri'in ghânjhârân, berri'in pèssè ghân 2 juta'an. Billahi makè dhi Bhângkalan rombongan bhâjâng dâna. Bâdâ kè Mekkasèn kè. Kèng ta' nèng la-bâlâ atau ko' èokom ko'. Akhèrra èghibâ sè emmas tello' nèka. Ca'èpon Nabbhi Isa, "Hadza firaqu baini wa bainik." Ya wis, kala' dhunnya jhâ' engko' ta' terro, ghibâ bi' kakè. Tapè satèya parpèsa'anna engko' bân kakè. Kakè ta' osa noro' engko'. Mon kakè mèlè dhunnya, kakè bân engko' apèsa. Artèna, santrè bân ghuru èpegghâ' bi' Nabbhi Isa. Karna santrè ka'dinto ta' jujur lebbi maka adâ' dhunnya ètèmbhâng ghuru. Berangkat sè santrè nèka ka tèmor, emmas sè 3 kilo nèka èghibâ. Dâpa' ka tèmor, èambâ' rampok, hadirin. Bi' rampok sè santrè nèka èpatè'è, emmas sè 3 kilo èkala'. Atokar kala', jhâ' rampoka katello. Nèka kasorang. Sala ka emmassa ta' mèlo, ka ghuruna apèsa, emmassa ghemmet, nyabâna tadâ', gara-gara rampok sè tello' nèka jhâlân. Ollè tong ngèdhângan emmas, ollè sakilowan ngèdhâng. Sè tello' nèka ajhâlân-ajhâlân, dâpa' tengnga jhâlân, pas ngoca' lapar. "Lapar, Kè', pola jhâ' ngakana." "Oh, iyâ la, mayu." Sè sèttong èpakon ngobângè, sè duwâ' nèka adhânte' è sèttong tempat. Sè duwâ' nèka ketika bâdâ è tempat adhânte' dhâ'ârân kasorang sè ngobângè nasè', sè duwâ' nèka arembhughân. "Arè', sè kasorang jâ dhâggi' pola pan dâteng, patè'è bhâi, mayu. Nyaman emmas jâ, pas tello' dhâggi' kaduwâi ollè tong satengnga'an." "Oh iyâ, mayu." Sè kasorang saamponna ollè nasè' ka'dinto, ètokol cèthagghâ bi' sè kaduwâ, matè è tempat sè kasorang. Akhèrra sè kaduwâ nèka ngakan nasè' marèna sambi bhunga polana emmas sè bisa tong satengnga'an ngèdhâng. Cuman, sè kasorang ghellâ' ketika ngobângè nasè' nèka padâ mèkkèr, "Pola sè kaduwâ jhâ' èracona bhâi, ma' lè' emmassa èkollè engko' kabbhi." Dhâddhi sè kasorang nèka matè gara-gara èteppor cèthak, hadirin. Sè kaduwâ ka'dinto matè gara-gara èracon bi' sè kasorang. Sè kaempa' dhâri santrèna Nabbhi Isa bân rampok sè tello' ka dhunnya tadâ' ollè, tapè nyabâna tadâ' kabbhi. Artèna, kaulâ bân ajunan dhunnya mon kadhung takalèro èjhâlânnaghi, ta' dhâddhi lan-jhâlân salamet, tapè bisa dhâddhi lan-jhâlân calaka bân cobâ. Bânnè coma è akhèrat, ghi' è dhunnya tor kadhâng ampon dhâddhi lan-jhâlânna musibah dâ' kaulâ ajunan. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè ampon nyombhâng dâ' ka yatim, sè ampon aberri' mangkèn dâ' ka du'afa, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhunnyana èpadhâddhi lan-jhâlân salamet, èpadhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ, èpadhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mala mon rèng lambâ' sa'-pasa'an nèka sodako èpateppa' dâ' ka malemman. Nèka sakejjhâ' aghi' kaulâ bân ajunan maso' 21, 23, 25, 27, 29. Nèka istilah bâdâ malem Lailatul Qadar. Malem Lailatul Qadar ka'dinto ponapa? Malem Lailatul Qadar ka'dinto malem sè pasèra orèng ibâdâ èpateppa' ka malem Lailatul Qadar, ka'dinto ghânjhârânna lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 bulân. Bârâmpa 1000 bulân nèka? 83 taon 4 bulân abiddhâ, hadirin. Mangkana orèng kona lambâ', polana ghânjhârân ètèkel è bulân Ramadan, ka'dinto mon malem 21 orèng Songennep nèka lambâ' pas nyambelli ajâm. Marè nyambelli ajâm, atana èpabânnya'an, tatangghâ pas èkèrèmè jhuko' bân nasè'. Apa rè, tè? Malemman. Bâdâ ghi? Bâdâ malemman 21 kanto. Anapa ma' amalemman? Ngambâ' malem Lailatul Qadar, karna pasèra sè asodako teppa' ka malem Lailatul Qadar, ka'dinto èghânjhâr padâ bân asodako 83 taon 4 bulân abiddhâ. Malem 23, amalemman polè, amalemman Lailatul Qadaran polè, hadirin. Napa sè èkèrèmmaghi? Polotan. Ajâm tangghâl 21 la marè, malem 23 akhèrra sè èkèrèm ka tatangghâ nèka polotan. Malem 25 ngèrèm polè ka tatangghâ, enga' lontong, ro. Apa? Ternyata polotan èpaès. Rè-karèna sè 23, ro, ta' èabi' èpaès èkèrèmmaghi polè ka tatangghâ. Nèka hebat orèng lambâ'. Asodako dhika ta' gung-tanggung. Bân malem ghânjhil amalemman ngambâ' malem Lailatul. Ciri-ciri Lailatul Qadar ka'dinto, Ka'. Ciri-cirina, ca'èpon ulama èpakon toraè. Siyangnga Lailatul Qadar ka'dinto lo' patè panas, ya lo' patè cellep. Bahkan tor kadhâng toron rèsè' dhi'-dhiddhi'. Makana ghu'-lagghu' sambi sendhemmin, sambi tèngalèn, mè' pola kaulâ bân ajunan teppa' ka orèng sè mangghi dâ' ka malem Lailatul Qadar. Sehingga ibadah kaulâ bân ajunan ketika teppa' dâ' ka malem Lailatul Qadar, ibadah kaulâ bân ajunan ka'dinto ètèkel bânnya'an padâ bân ibadah 83 taon 4 bulân abiddhâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Ta' langkong, Kèyaè, dhân ghulâ è attas, Kèyaè. Ta' langkong sapora. Bân parlo maèmot, karna sakejjhâ' aghi' kaulâ bân ajunan ka'dinto biyasana osom majâr zakat, ènggi? Zakat fitrah, hadirin. Zakat fitrah ka'dinto dhâri empa' madhab, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, bân Imam Hambali. Ka'dinto sè ngollèyaghi zakat fitrah kalabân pèssè coma Imam Abu Hanifah atau An-Nu'man ibn Sabit atau dhâri kalangan Imam Hanafi. Dhâddhi, zakat petra ka'dinto min qutil balad, dhâri dhâ'ârna ajunan sè biyasa èdhâ'âr sabbhân arè. Biyasana rèng Sumenep adhâ'âr nasè', ta' ènggi? Maka zakatta panjhennengngan ka'dinto ngangghuy bherrâs. Bagaimana kalau zakat fitrah menggunakan uang? Ollè, tapè bânnè noro' Imam Syafi'i, tapè noro' Imam Hanafi. Kalau ikut Imam Syafi'i bherrâs. Bârâmpa bherrâs? 4 so'. 4 so' ka'dinto langkong sekitar 2 kilo 7 on, otabâ langkong saè ghenna' è 3 kilo. 2 kilo 7 on. Dhâddhi ajunan zakat petra nèka sè langkong saè, ngobângè bherrâs, entar ka tatangghâ sè malarat, arèya tang zakat petra, bâgi bherrâssa. Mon sampèyan ta' ngèbâ'â bherrâssa, sampèyan ngèbâ pèssèna. Pas sanèka carana. Entar ka tatangghâ, ompama sampèyan azakata petra ka rèng mabârâ', sampèyan ka rèng mabârâ' jhâ' langsung bâgi pèssèna 30.000, tapè kabâlâ mellèya bherrâs ghâllu. Kè, ko' mellèya bherrâssa 3 kilo. Èberri' dhâggi', iyâ. 3 kilo rè bherrâssa kakè bi' ko' èbelliyâ 30.000, yâ. Iyâ, pèssèna bâgi, bherrâssa kala'. Kapan bherrâs la bâdâ è tanangnga sampèyan, pas kabâlâ. Bherrâs rè ta' andi', engko' sè mellè ka kakè, bi' engko' èghâbây tang zakata petra èbâghiyâ polè ka kakè. Kodhu sanèka carana mon ngèbâ'â pèssè, Bu. Mon sampèyan langsung aberri' obâng 30.000, maka zakat petrana ghulâ bân sampèyan ta' essa. Èbâli'na polè, mon sampèyan langsung ngèbâ pèssè 30.000, pas èkabâlâ, "Ya, zakat petrana engko' 30.000," nèka ta' essa, hadirin. Apa-napa mè' ta' essa? Karna zakat petra ka'dinto menurut Imam Syafi'i ka'dinto kodhu aberri' bherrâs. Sè aberri' obâng nèka menurut Imam Abu Hanifah. Sementara Imam Abu Hanifah ka'dinto zakatta okorna bânnè bherrâs, tapè korma. Dhâddhi sè palèng aslina bânnè coma korma, bâdâ empa'. Tapè sè palèng kapra mon ro'-kantowan sè bâdâ nèka korma. Dhâddhi mon Imam Abu Hanifah nèka pèssè bânnè èokor kalabân arghâna bherrâs, tapè èokor kalabân arghâna, bârâmpa? Dhing Imam Abu Hanifah ka'dinto 3 kilo 7 on korma. Sementara korma mangkèn mon sè seddheng sakilona arghâna 50.000. Dhâddhi mon 4 kilo berarti 200.000. Ollè napa bhunten azakat ngangghuy pèssè? Mon langsung aberri'â pèssè, ollè noro' Imam Abu Hanifah, tapè obângnga bânnè 30.000, nangghing aberri' 200.000. Arapa mè' aghellâ', Bi'? Bânnya' ghâllu. Iyâ ngèbâ bherrâs. Parlo èkabâlâ. Dhâddhi, karna nèka kaulâ bân ajunan sakejjhâ' aghi' bhâkal maso' dâ' ka bâktona majâr zakat petra. Dhâddhi, zakat petra ka'dinto ta' kèngèng majâr obâng, ghi? Dhâddhi, kodhu ngangghuy bherrâs. Mon sampèyan abhâkta obâng 30.000, jhâ' bâghi pèssèna. Mon èbâghi pèssèna ta' essa kaulâ bân ajunan. Maka carana ngobângè bherrâs ghâllu ka orèng sè èzakatna, ompama sampèyan azakata dâ' ka rèng mabârâ', pèssèna èkabâghi ka mabârâ', bânnè kèng azakata, kèng mellèya bherrâs 3 kilo. Marèna bherrâs sakala' bi' sampèyan, pa' bherrâs sanèka zakattaghi dâ' ka orèng mabârâ'. Jelas? Mon langsung aberri' obâng, ollè noro' Imam Abu Hanifah. Tapè mon noro' Imam Hanafi kaulâ bân ajunan, bânnè 30.000, tapè kodhu 200.000. Karna okorna bânnè bherrâs, tapè korma, mon sè biyasa ro'-kantowan bâdâ. Sementara korma sakilona ka'dinto 50.000. Dhâddhi mon 4 kilo 200.000. Dhâddhi mon azakata majâr pèssè, kaulâ bân ajunan kodhu majâr 200.000. Dhâddhi mon kalowargana 10, 2 juta. Insyaallah mangkè kalambhina ta' aobâ tellasan sampèyan. Sè pentèng marè madâpa', mandhâr bisa ngamallaghi. Amin, Allahumma. Terros, malem tellasan, bâdâ sèttong hadis. Kadhi napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Man ahya lailatal Id, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub." Pasèra orèng lèntèng sè nyapo dâ' ka malem tellasan, pas dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Sapora, dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Bânnè èodhi'i malem tellasan. Ngodhi'i malem, malem tellasanna sè èodhi'i, bânnè èodhi'i è malem tellasan. Nèkè. Sè èmaksod dhi'-ngodhi'i malem tellasan, malem tellasan èghuna'aghi kalabân ibadah. Ibadah ponapa? Jâgâ malem, solat tahajjud, solat hajat, dzikir, otabâ maos Al-Qur'an. Mon ta' bisa karna lesso bisa aghâbây jhâjhân, mon bukan-bukan amolè ghi' tangghâl 25 kan la sibuk ghâbây jhâjhân, ta' ghi, Bu'? Kapan dhâddhi jhâjhânna paèsabâ' è mèja kabbhi. Kèng ana' kapan ngala' ègheppa' tanangnga, bus, dhing tamoy rèya èko. Paèngallaghi sè tho'-lotto' rowa. Arèya mon èkakanè mèndhâ' potto nèko. Mon ana' ta' èbâghi ngakan sampèyan, jhâjhân jhâ' ènḍâ' sabâ' è mèja ghâllu. Sampèyan lesso bisa aghâbây jhâjhân, ta' bisa ajâgâ malem, ta' bisa ngajhi Qur'an, ta' bisa adzikir, ca'èpon ulama, usahakan malem tellasan, maghrib, isya, sobbhu èkalako kalabân aberjemaah. Pasèra sè aberjemaah maghrib, aberjemaah isya, bân aberjemaah sobbhu, maka orèng ka'dinto ètolès dhi'-ngodhi'i malem tellasan. Pasèra orèng sè dhi'-ngodhi'i malem tellasan, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, orèng ka'dinto ta' kèra matè atèna ketika atèna orèng padâ matè. Atèna pagghun odi' ketika atèna orèng matè. Ponapa tandhâ atè nèka matè? Èdhâbuwâghi bi' ulama, "Hubbud dunya wa ma fiha." Tandhâ atè nèka matè lebur dâ' ka dhunnya bân ka essèna dhunnya. Sapora, hadirin, kaulâ bân ajunan soghi nèka ta' èlarang, èyatorè. Sè ta' ollè nèka lebur ka dhunnya. Napa sè ènyamaè lebur? Lebur ka'dinto sampè' ta' tao abhidhâ'aghi antara halal bân haram. Mangkana ca'èpon ulama Arab, "Innal hubba syarikul ama." Cinta itu adalah buta. Orèng lakè' mon kadhung lebur ka rèng binè', makè cang-tatangghâ ta' raddhin, mon la kadhung lebur pagghun. Mangkana ca'èpon orèng lèntèng, bukan cantik yang membuat cinta, tapi cinta yang membuat cantik. Orèng nèka mon la kadhung lebur, pas cocok adâ' ta' cocoka. Bhender. Lambâ' Kois lebur ka Laila. Laila polana bi' bapa'na èghibâ buru, Kois dâgâ para' ghilâ'â. Harun Ar-Rasyid ghetton, "Enga' apa sè nyama Laila? Jâ' mè' pas Kois dâgâ èkaghilâ'â." Diundanglah Laila ke kerajaan oleh Harun Ar-Rasyid. Saamponna dâpa' ka kerajaan, ternyata Laila sè èkaleburi Kois nèka ternyata orèng Badui. Napa orèng Badui? Orèng ghunong. Mon è kanto kan bâk kota lèntèng pon. Nèka rèng ghunong. Mè' ètemmo jâ' rèng ghunong. Mon mangkèn rèng ghunong nèka bâdâ tandhâna, tello' tandhâna rèng ghunong. Sè partama, mon ngènom ès, èssè rèpo. Polana ngokos nyangghu bulâ. Ajâ kèng cè' ghunong ajâ. Sè nomer duwâ', naè' lift sandhâlla èdina è lowar. Kapan toron, èsarè kemma sandal. Yâ èlang. Jâ' ghellâ' sè ongghâ lantai sèttong, toron lantai pètto'. Abâ padâ rè, yâ padâ jâ' la hotel. Tandhâna rèng ghunong sè nomer duwâ', jâ. Tandhâna rèng ghunong sè nomer tello', WC toju' ètèngkongè. Jâ' èghibâ umroh ka Mekkah, la peddhâng WC toju' acap sandal è attasna duwâ' dâi. Nèngkong kakè bi'. Iyâ, na', èko. Ma' nèngkong jâ' WC toju', ta' metto congko' mon toju'. Ghi, todus mon toju' ta'. Kois setelah Laila diundang oleh Harun Ar-Rasyid, sala rèng Badui, rèng ghunong, sala bâ'-jubâ', celleng, pandâ', sokona reggâsân. Ca'èpon rajâ, "Enjâ', Kois, makè rèng la ngala' embu kakè." Sè dâgâ èkaghilâ ternyata Lailana enga' jiyâ bânnè kèng raddhin dâ' ka. Dipanggil Kois bi' rajâ. Laila èpapalèman, Kois èpanggil. Kakè sè lebur ka Laila, iyâ Lailana kakè enga' juwâ sè èkaleburi. Arapa cè' atotorra ka engko' bhâi? Jâ' sakèng kakè atotoran ka engko', bi' engko' èghântè'è 1000 Laila sè lebbi raddhin dâri Lailana kakè. Kois pas nyambit, "Mohon maaf, Baginda Raja, andaikan Paduka melihat Kois, andaikan Paduka Raja melihat Laila menggunakan mata saya, maka Baginda Raja tidak akan menemukan satu kekurangan pun pada diri Laila." Nèka ca'na rèng lèntèng, bila cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Bâ, ma' tao rassana sampèyan, Bi'? Yâ, enjâ' kolo' toman to rassa. Penyakit tai kucing rasa coklat, èko. Ella toko nyoghu orkes bi' tatangghâ dhâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, è malem tellasan kaulâ bân ajunan. Torè, odi'i kalabân dzikir. Torè, odi'i kalabân Al-Qur'an. Mon ta' bisa èodi'i kalabân ibadah sè laèn, usahakan maghrib, isya bân sobbhu èkalako kalabân aberjemaah. Mandhâr bisa ngalako. Sehingga pasèra sè bisa ngalako kaulâ bân ajunan bhâkal èjâgâ bi' Allah, atè èpaodi' ketika atèna manossa padâ matè. Napa tandhâna atè nèka matè? Lebur dhunnya. Sapora, soghi bhunten ta' kalèro. Sè kalèro mon lebur dhunnya. Karna mon lebur dhunnya bhâkal ngalallaghi parkara sè haram, ta' kèra onèng antara jhubâ' bân beccè'. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, mon ghi' abhidhâ'aghi halal bân haram, insyaallah kaulâ bân ajunan ta' tamaso' orèng sè lebur ka dhunnya. Amin, Allahumma. Kèng mon dhunnya nèka èkaandi' kalabân atè sè odi', buktèna mangkèn bisa nyombhâng. Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman. Èyatorè pasoghi, sè pentèng palambâ'. Mon bâdâ masjid, kabâlâ. Bangun masjid, Lè'. Iyâ, Ka'. Ko' nyombhângnga ka bâ'. Bârâmpa mobil, Ka'? Enjâ' sèttong, rè-karè ta' èangghuy bâri', Ka'. Iyâ, makè sèttong, mon sè hadir nyombhâng tong-ngèdhângan kan cokop samasjid rè, Bu. Èngghi. Ngobângè mobil makè lèma', sabâ' è garasi, kabâlâ ka tatangghâ. Mobil è roma lèma', Kè'. Pola bâdâ tatangghâ bhuto, pola bâdâ tatangghâ sakè', aparèksa'a ka Karang Menjangan, Sorbhâjâ, ngèbâ tang mobil. Daripada nyalter è lowar 500, ngèbâ ta' andi' bhâi, 450. Mè' aghellâ' sampèyan. Iyâ, ta' endâ' 450 ngèbâ sè 500. Èberri' 450 sampèyan, mon 500 ghi' ngala' sè 500. Kan anggo 450, Bu. Mènta sè gratis. Iyâ, nompa' kathèl rowa. Jhâ' dengan bensin majâr, supirna ghin ghâji mènta gratis. Iyâ, pola tabâr, 450 larang ghâllu, Ka'. Pola 350. Iyâ la, rus-ghârus jhâ' sa'-kassa' ka sè laèn nèko. Ta' la lumayan. Artèna bisa abhânto. Makè abhânto neng 50, mon 10 kalè kan 500. Èngghi napa èngghi? Mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè ujiyân, èparèngè titibhân sè anyama dhunnya. Kaulâ bân ajunan ta' dhâddhiyâ orèng sè gagal kalabân ujiyân dhunnya. Sehingga dhunnya sè èkèrèmmaghi, dhunnya sè èbâghi, dhunnya sè èpatoro' dâ' kaulâ ajunan bisa èinfakaghi dâ' ka lan-jhâlânna Allah, sehingga maso' ka akhèrat kaulâ bân ajunan salamet dâri partanyaan, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu?" Dâri ka'dimma dhunnya ka'dinto èkaollè, bân èpaka'kemma dhunnya ka'dinto èbâghi? Insyaallah, mon la èsadhâkaaghi, ka'dinto bhâkal dhâddhi dhi'-andhi'na kaulâ ajunan sè bhâkal dhâddhi ngèbâ dâ' sowarghâna Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Makanya saya ulang, biyasana jhâtem ka'dinto aparèng è bulân Muharram. Torè sè Muharram, jhâ' ambuwâghi. Tapè sè è bulân pasa ghâdhi mangkèn nèka, torè usaha'aghi ma'lè pagghun bâdâ setiap taon. Apa-napa sebab? Karna jhâtem sè lebbi bhuto ka'dinto è bulân Ramadan mangkèn untuk ngadhebbhi tellasan, hadirin. Tor kadhâng karo Muharram metto', marè Muharram pas ta' aberri' kèya. Sementara Muharram aberri' neng 50.000. 50.000 èro pacokop sataon. Iyâ, nèka kabelli kalender bân almanak mon terro cokop sataon, yâ. Mon kabelli jhuko', yâ kabelli tahu, kita èghuri la kèro, èngghi jhâ' la neng 50. Tapè mon mangkèn nèka èparèngè polè, insyaallah, tellasan dhâggi' jhâtem ta' mellas. Amin, Allahumma. Kèng dhân kaulâ salalu ngabâlâ dua hal. Aparèng ka jhâtem nèka bâdâ dua parkara sè kodhu èjâgâ. Sè partama, ajunan sè aparèng ka jhâtem, sampèyan sè aberri' ka jhâtem, jhâ' coma aniyat aparènga ka jhâtem. Nèka pemuda-pemuda nèka mènta sombhângan ka panjhennengngan untuk jhâtem. Sampèyan sè nyombhâng, jhâ' niyattaghi aberri'â ka jhâtem, tapè aberri'â jhâtem bân kaluwargana jhâtem. Jelas? Jhâ' niyattaghi coma aberri' ka jhâtem, karna mon sampè' èniyattaghi aberri' ka jhâtem, hadirin, makè embu'eng jhâtem ta' ollè adhâ'âr. Mon jhâtem andi' tarètan, tarètanna bânnè jhâtem, ta' ollè ngakan. Dhâddhi kabâlâ, arè bi' ko' èbâghiyâ ka jhâtem, sekaligus kaluwargana jhâtem. Panitia juga yang meminta sumbangan, beri bacaan, "Mohon sumbangan untuk aitam, untuk yatim dan keluarganya." Sanèka. Sehingga sè aparèng nèka ghu'-lagghu' èdhâ'âr jhâtem halal, embu'eng ngampong èdhâ'âr halal, jhâtem andi' tarètan umpama bânnè jhâtem adhâ'âr padâ halal. Nèka sè partama. Sè nomer dua, obângnga jhâtem saamponna terkumpul, ka'dinto kodhu bâghi jhâtem kabbhi. Ta' ollè untuk acara. Alhamdulillah, mangkèn nèka ternyata teropa bâdâ sombhângan, sound system-ma salona bâdâ sè sombhângan, artèna bâdâ nyombhâng laèn. Paham? Dhâddhi mon dhing jhâtem umpama ollè 100 juta, 100 juta nèka kodhu bâghi ka jhâtem kabbhi. Acara nèka kodhu sombhângan laèn, enga' mangkèn nèka. Nèka cè' laèn nèka, sombhângan laèn nèka. Karna sabâgiyân tempat bâdâ sombhângan jhâtem nèka ollè 50 juta, 30 jutana èbâghi ka jhâtem, 20 jutana èghâbây acara. Nèka mon sampè' sanèka carana bânnè ollè ghânjhârân aghâbây naraka. Jelas? Kaulâ ri'-bâri' ghi' Muharram ri'-bâri' ceramah è Mekkasân, bi' kaulâ èkabâlâ. Sènga', mon dhing jhâtem ta' ollè untuk ghâbây terop, mon sè dhing jhâtem ta' ollè untuk panggung, mon sè dhing jhâtem ta' ollè untuk bhâjâr sound system, mon sè dhing jhâtem ta' ollè ghâbây bhâjârna konsumsi. Wah, bâdâ nyambit è bâbâ. Mon ghâbây bhâjârna sè aceramah. Lho, rèya repot sè nyambit kaulâ. Ajâwâb ollè makè kaulâ maso' naraka. Ngajâwâb haram, kaulâ ta' ollè. Bi' kaulâ èkabâlâ. Iyâ, jhâ' dengan hokom kodhu kabâlâ saongghuna. Makè untuk sè aceramah mon èngala'aghi dhing jhâtem hokom haram. Dhâddhi makè sè aceramah mon tadâ' ca'na kaulâ, jhâ' berri'i dhing jhâtem ma' ta' ollè. Haram makè sè ceramah mon èberri'i dhing jhâtem ma'. Kèng bi' ghulâ, pas èkabâlâ. Kèng mon sè acaramah ta' èberri'na songkemman, kabâlâ bâgi' dhiadâ'. Amolè ghi' ngonjhâng ro kabâlâ. Sapora kèyaè, èso'ona rabuna ka acara jhâtèman, kèng nèka acarana noro' askes, wah. Noro' BPJS gratis. Kabâlâ sanèka. Dhâddhi bi' ghulâ ètanya'aghi, "È kamma acarana?" "È Lenteng." "Acara napa?" "Jhâtèman, Kè." "Dhu, sapora, Kè, ghulâ bhândhung ta' bisa hadir, bhunten." Tapè bhunten. Bhunten, bhunten. Bhunten. Aghâjâ'. Dhâggi' bi' sampèyan ghulâ nyabu sè pèssèyan. Ghâbây nampa sè pèssèyan jhâ' ta' paraddhu. Abâ, kèng coma ka' mangkè ta' sanèka, penceramah nèka mon ca'na ghulâ, mon èbhândhingngaghi bân sè è bâbâ nèka, mon abahas masalah salamet ta' salamet, pagghun sampèyan sè jelas salamet. Mon sè acaramah belum tentu salamet. Bhender? Malem mangkèn nèka sè palèng jhâu ghulâ. Karna ghulâ nèka parjhâlânan 3 jam satengnga dâri compo'. 3 jam satengnga bâru dâpa'. Bâ' maso'a sowarghâ Kholil Yasin. Bâ' hebat 3 jam satengnga. Bhunten hebatan sampèyan nèka. Arapa? Ghulâ makè jhâu ta' hebat. Ghulâ makè jhâu ta' pèlak. Arapa? Bensin ghulâ èghântè'è. Masa enten? Makè palèng jhâu ghulâ ta' hebat, karna ghulâ bensin èghântè. Sampèyan enten lo' jhâu. Kèng asapèdaan sampèyan sapèdana lowang bensin, èghântè'è bensin sampèyan. Ngarep ghântè sampèyan. Berarti ikhlas nèka. Orèng ikhlas nèka sanèka, entar rogi, tapè ta' ngarep ghântè, nèka ikhlas. Mangkana sampèyan sè hadir nèka jelas maso' sowarghâ. Kholil Yasin sè acaramah bâ' maso'a sowarghâ? Tergantung. Mon ikhlas sowarghâ. Mon lo' ikhlas, lo' ètemmo. Jhâ' ngoca' naraka pennong bân tisu rè duka aghâbâ. Mon orèng kowa èpapotthona bi'-dhibi'ân. Mandhâr padâ salamet dâ' iyâ. Mon sè hadir nèka jelas sowarghâ, hadirin. Jhâ' entar rogi ka kanto ta' ngarep ghântè, ta' èghântè'è, bhunten, ta' ponapa. Berarti ikhlas. Insyaallah sadhâjâ sè hadir nèka min ahlil jannah. Amin. Kholil Yasin sè acaramah bâ' maso'a sowarghâ. Mon ikhlas maso' sowarghâ. Mon ta' ikhlas, ta' ètemmo. Mon terro taowa Kholil ikhlas ta' ikhlas dâ' remma, ghâmpang ngettèsna. Onjhâng ka Lenteng soro apidato jhâ' berri'in amplop. Mon ta' agrunggung, ikhlas. Mon agrunggung, enjâ'. Nèka tèsna nèka sapora. Dân ghulâ kaonjhângan nèka pa' kalè ta' èsongkemmè, ta' èberri' amplop. Agrunggung, alhamdulillah, bhunten. Aserro, enten. Ghighir, bhunten. Manglo, enten. Kèng ngalkal è dinna' rèka. Atè. Mon colo' ta' ca'-ngoca', kèng atè ngolbek. Dâpa' ka roma ro sampè' 2 arè pagghun kèr-pèkkèran. Apa kèng èbâghi ka supir, dâi? Apa kèng bi' supir ta' èpadâ? Ya Allah, dhâddhi mon apa atè bersè, ternyata Kholil Yasin atèna ghi' lo' bersè, hadirin. Kèng coma bâdâ sèttong hadis, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Mangkèn sè hadir ka'dinto sareng Allah ta' ètèngalè tong-sèttong, langsung ètèngalè kalompo'. Sè è bâbâ maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ ikhlas. Kholil Yasin èpangampong sowarghâna ajunan. Pas padâ maso' sowarghâ, padâ bhâjjhrâ jhughân. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, sadhâjâ sè hadir, mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ èpadhâddhi kasalameddhân. Amin. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr bi' Allah padâ èpadhâddhi lan-jhâlân kabhâjhrâ'ân dhunnya akhèrat. Amin. Sadhâjâ sè hadir, mandhâr bi' Allah padâ èparèngè nè'mat dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Sè hadir, mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr Ramadan mangkèn bânnè Ramadan terakhir, tapè ghi' panyapa Ramadan sè bhâkal dâteng. Amin. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir è sa'at mangkèn, hadirin, èpadhâddhi orèng sè bhâjjhrâ sampè' ka na' potona. Amin. Èpaghâmpang rejhekkèna untuk syarat ibadah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' masalah, bi' Allah èangka' masalana. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' panyakèt, bi' Allah èangka' panyakètta. Mon dhâri sè hadir bâdâ sè andi' otang, bi' Allah èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Bâ' cè' bhungana nèka. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu hadirin, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', nyo'on sapora atas kakalerowan, jhâ' ndraghuliyân, Bu', dântè' du'a ghâllu, Bu'. Oi. Dântè' ghâllu ghellâ' kan marè èbukka' rowa. Mon marè èbukka' ta' ètotop, pas èghibâ molè kan nyolonga. Totop ghâllu kalabân du'a. Marè totop dhâggi' baru palèman. Dântè' ghâllu mon ta' dâgghâ' acara ètotop, jhâ' ra-ghuliyân, ghi. Polana ghellâ' marè èbukka', mon pas marè èbukka' ta' ètotop la jâgâ. Manabi bâdâ bhendher, kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi. Sakalangkong kerrèssa. Sè ngapa ya mbâ' molèna ghulâ nèka. Mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana istiqomah. Pemuda Lenteng Bârâ' sè abâdâ'aghi acara ka'dinto bânnè coma ampon tello kalè mangkèn. Mandhâr bi' Allah èpamampowa bân taon. Amin. Karna istiqomah ka'dinto sè malarat, aghâbây kabhâghusân nè kabbhi bisa, nyombhâng nè kabbhi bisa. Bâ' bisa'a ros-terrosan ka'dinto parlo hidayah dâri Allah, torè du'aaghi. Mandhâr pemuda Lenteng Bârâ' bisa istiqomah bân taon abâdâ'aghi. Bân du'aaghi torè pemuda Lenteng Bârâ' mandhâr lo' wa'-towa'a. Ya, mon towa kan ambu ghu'-lagghu' acarana. Dinah ngodâ ta' lem wa-towa, moro-moro ètemmo matè dâ' è budiyân. Mangkè omor 60 pagghun ngodâ, omor 70 pagghun ngodâ, lo' wa-towa ro-moro ètemmo. Wah, cè' kajâna sè ngoca' matè sampèyan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sobur. Oh, borongan. Ngèrèng. Paha du'a. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma taqabbal minna shiyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa la tadrib biha wujuhana ya ilahal alamin. Waj'alna wa jami'al hadirina min ahlis syafa'ah wa min ahlis salama fid dunya wal akhirah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ij'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Allahumma arhamna bi Ramadan. Allahumma akrimna bil Qur'an. Allahumma sallimna bil aitam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.